Hello and thank you for joining me. Today I'm going to make some coasters with a wrinkled satin effect, like in my video number 81, as well as the coaster holder. Bonjour et merci de vous joindre à moi. Aujourd'hui je vais faire des coasters, des sous-verts avec un effet de satin froissé, comme dans ma vidéo numéro 81, ainsi que le porte-coaster. I mixed my resin previously so it wouldn't consume too much time. J'ai préparé ma résine préalablement pour ne pas perdre trop de temps. I just pour my resin into the molds. They are quite shallow which will make it difficult for me. Alors, je verse juste ma résine dans les moules. Ceux-ci sont assez peu profonds, ce qui va me compliquer un petit peu la tâche. Then it's time to apply my plastic sheet. I only show you the first one so you don't get bored. Bon, c'est le moment d'appliquer ma feuille plastique. Je vous montre uniquement le premier pour ne pas trop vous ennuyer parce que ça m'a pris pas mal de temps. My resin is very fluid and my coasters are not very deep, so I had a bit of trouble not to have air bubbles. Ma résine étant très fluide et mes sous-verts peu profonds, j'ai eu un peu de difficulté à ne pas avoir de bulles d'air. Bon, il en restera quelques-unes. Twenty-four hours later, I remove my plastic sheets quite easily, but I have a lot of resin peaks on the edges, so I'm going to rework them with my cuticle nipper. Donc 24 heures plus tard, j'enlève mes feuilles de plastique, assez facilement d'ailleurs, mais j'ai beaucoup de pics de résine sur les côtés. Je vais donc les retravailler avec ma pince à cuticule. Okay, that's it. Now I apply the Chameleon Red Mica powder. I only show you again the first one. Nothing complicated, you just have to be careful to spread the powder well. Voilà, c'est fait. Donc maintenant j'applique la poudre de mica de chez Arteza Chameleon Red. Je vous montre seulement le premier, rien de bien compliqué, il faut juste faire attention à bien répartir la poudre de mica partout dans tous les trous. So I'm going to pour my resin that I decided not to tint black but with a silver gray mica powder, and I'll try to fill my molds well. Je vais donc maintenant verser ma résine que j'ai décidé de teinter non pas en noir mais avec de la poudre de mica gris argenté.
et je vais essayer de bien remplir mes moules pour ne pas avoir de lèvres de creux sur le dessus. You have to be careful to mix the mica powder perfectly so you don't get undiluted chunks. Avec la poudre de mica, il faut faire très attention à vraiment parfaitement la mixer pour ne pas avoir des petits morceaux non dilués et qui sont assez disgracieux sur la résine. Now it's time for the coaster holder. I already did a coat with the same silver gray as the coasters. I pour my resin mixed with the same chameleon red. I don't really know what it will look like. We'll see. Maintenant, c'est au tour du porte-coaster. J'ai déjà fait une couche avec le même gris argenté que pour les coasters. Je verse ma résine qui est mixée avec la même poudre également, Chameleon Red. Je ne sais pas vraiment ce que ça va donner. Bah, on verra bien. Unmolding day. Let's see the coasters first. Jour de démoulage, voyons d'abord les sous-verres. Eh bien, ma foi, je suis assez contente du résultat parce que j'étais pas vraiment sûre de la façon dont ils allaient tourner. I'm pretty happy with the result. Maybe a black background would have been nicer. Peut-être qu'avec un fond noir et non gris, ça aurait été plus joli. Je sais pas, mais enfin bon, pour l'instant, je suis assez satisfaite. Celui-ci a un petit problème, pas de vaguelette sur un côté. This one has a little problem, no waves or no wrinkles on one part. Now, the coaster holder.
I'm speeding because this mold is a bit difficult and you have to be careful because the corners are sharp. Autour du porte-coaster, bon, j'ai accéléré un petit peu parce que ce moule est un petit peu difficile et il faut faire attention car les coins là sont un peu pointus. Ok, the result is not bad. Bon, ben, le résultat est pas vilain du tout. Je n'étais pas sûre avec le caméléon red, mais ça va, je suis contente. And with the coasters, I like. Et maintenant, avec les sous-verbes, écoutez, je trouve que l'ensemble est pas mal. You have pictures at the end of the video. Vous avez quelques photos à la fin de la vidéo. Je vais vous montrer également deux sous-verres que j'ai fait avec de la résine qui me restait et d'autres pigments. Et ceux-là, je les aime beaucoup d'ailleurs. Il faudra que je réessaye. I show you these two coasters that I really like. Thanks for watching and see you soon. Eh bien, merci d'avoir regardé si vous êtes arrivé jusque-là et à très bientôt.